Yummy. Na? Yum, yum. Ala, tuwan-tuwa eh. Ito, kakaiba din palang kulay nito. Parang nabasa. Oo, no? Pero ito isa. Yan, oh. Rare yung kulay niya, no? Yan, ito si Bukbok pa. Bukbok. Bulik yan isa eh. Bulik. Bulik. Bukbok to, Bukbok. Kulay niya bulik. Ano yung bulik ito? Ito? Hindi. Hindi isa. Itim. Yan may itim. Ito, to? Ito? Bulik? Si Bukbok yan. Bukbok. Si Bukbok. May Bukbok na kami. May Bukbok. Sige, didi lang.